Altesse Royale, Dir léif Leit alleguerten, wou d'Uelzecht durech d'Wisen zéit, duerch d'Fielsen d'Sauer brécht. An dann heescht et e bësse méi wäit, Dat ass eist Land, dat ass eis Heemecht. Net nëmmen d'Lidd, wat esou heescht, mä déi Landschaften, déi do beschriwwe ginn. An duerfir fannen ech et wonnerbar, Altesse Royale, dass Dir gëschter déi Landschafte besicht hutt. Dat ass ons Land, fir dat mir géif heinidden alles won. An déi Landschaften, déi eis un d'Häerz gewuess sinn, déi mer gären hunn, déi si jo bewunnt a se kréien e Sënn duerch déi Leit, déi do wunnen. Dat ass d'Lëtzebuerger Vollek an dat si ganz vill aner Leit, déi hei mat eis wunnen, mat eis schaffen, zesummen de Wuelstand vun dësem Land erschafft hunn. A vun deenen all Joer eng Partie och de Choix mécht, fir zu deem Lëtzebuerger Vollek ze gehéieren. Dir, Altesse Royale, sidd net nëmmen d'Landschafte besiche gaangen, Dir sidd déi Leit besiche gaangen, well, wéi et an der éischter Lesung geheescht huet, déi Ermanung, déi de Kinnek Salomon kritt, dass hie soll e Kinnek gi wéi säi Papp David. An do gëtt gesot, e soll eng Achtsamkeet hunn, eng Opmierksamkeet hunn. An Opmierksamkeet ass net nëmmen Exercice vun der Intelligenz, vum Geescht, et ass och en Exercice vum Häerz, wou Geescht an Häerz zesumme sinn a wou ee mat Empathie kuckt, wat an deem Land, an deene Leit virgeet. Domat hutt Dir, Altesse Royale, Äre Règne ugefaangen. An dat ass schéin, well Dir wëllt jo Verbindunge maachen. Verbindungen zu deem, wat war, wat elo ass a wat komme wäert. A wat war, dat kenne mer jo. Dat ass schéin. Dat ass eng Geschicht, op déi mer kënne stolz sinn, wou mer och dank Ärer Famill, Äre Virgänger eis Onofhängegkeet an eis Fräiheet bewahre konnten. An, fir eng Parenthèse ze maachen, do gesäit een d'Wichtegkeet vun enger Monarchie, wou d'Amt verierft gëtt, well mir sinn alleguer mat Ärer Famill verbonnen, well Dir sidd aus dier Famill erwuess, Dir sidd erzu gi vu klengem un, fir Verantwortung ze droen. Responsabilitéit. Vun Ärem Papp krut Der de ganze Sënn vu Pflicht a vun Dignitéit. Vun Ärer Mamm, do krut Dir en ongeheiert Häerz, wat oppen ass fir Iech ze engagéieren. An déi zwou Saachen zesummen ass grad dat, wat mer brauchen, fir déi Achtsamkeet, déi Opmierksamkeet ze hunn. Mir wëssen och, wéi et haut ass. Do brauch een nëmmen d'Zeitungen ze liesen, brauch een nëmmen d'Televisioun opzemaachen, da gesi mer dat. Mee mer si keng Propheten. Mer wëssen net, wat muer ass. Mee mer kënnen d'Zeeche vun der Zäit deiten. An och duerfir brauch een dee Discernement, déi Opmierksamkeet. Mir hu gemengt, d'Welt giff elo ëmmer a groussem Fridden, a grousser Harmonie existéieren. Mer hu gemengt, eise Räichtum, dat heescht fir déi meescht Leit, wat se an der Täsch hunn, wat se all Mount kréien, dat giff ëmmer wuessen, dat giff méi a méi ginn. An elo wësse mer, dass dat net wouer ass. Mer wëssen, dass mer eis aneschters opstelle musse fir d'Zukunft. An ech mengen, déi Dammen an déi Häre vun der Politik, Dir wësst dat scho vill besser wéi ech, an Der wësst och, wéi schwéier dat ass, fir sech do aneschters kënnen opzestellen, well mer vun der Vergaangenheet esou Gewunnechten hunn. Do si Scharnéiere gesat an e bemol musse mer d'Richtung änneren. Mee mir bréngen dat fäerdeg. An dat ass e Message vun Hoffnung. Dir sot, Der wëllt och Brécken tëschent Jong an Al bauen. Ech gehéieren zu deenen Alen. Mee déi jonk Leit, déi sinn eis Zukunft. Wee giff dat besser wëssen wéi e Familljepapp, wéi eng Mamm? An ech si frou, dass och hei jonk Leit si vun Ärer Famill, déi hei sëtzen, well si wäerten déi Zukunft gestalte mussen hannenoten. A fir eng Zukunft ze gestalten, däerf ee keng Angscht hunn. Angscht ass ëmmer e ganz schlechte Ratgeber. Mee et muss ee Courage an Hoffnung, et muss ee realistesch sinn. Well unni dee Realismus, do baut ee Loftschlässer an déi fale ganz séier zesummen. Mee Hoffnung, an dësem Jubiläum vun der Hoffnung, dat ass eppes aneschters. Dat baséiert op dem Glawen un den Herrgott, dass hien eis geschafen huet, dass hien eiser ni midd gëtt, dass hien jiddweree vun eis gären huet a fir eis Suerg dréit. Dat heescht, et kënne souguer déi gréisste Katastrophe kommen, awer mir si vu senger Hand gehalen. An déi Hoffnung, déi am Chrëschtentum wuerzelt, déi am Juddentum hiren Ursprong huet, déi et och am Islam gëtt, déi Hoffnung, déi kënnt Dir aus eise, aus Ärem eegene Glawe schäffen, fir se weiderzeginn. 't ass näischt, wat sech besser kommunizéiert wéi eng Deprimm. Brauch een nëmmen ze gesi wann ee Sall do ass mat Leit, deenen et ganz gutt geet, an da kënnt een eran, deen eng Trauerminn huet, dann ass et op eemol eriwwer a jiddweree kritt dann op eemol esou eng Trauerminn. Mee wann der do sëtzen, déi eng Trauerminn hunn, an et kënnt een eran, deem säi Gesiicht, deem seng Aen vun Hoffnung stralen, Jo, dat ass wéi wann een eng Käerz an engem däischtere Raum ufänkt. Dann ass d'Atmosphär aneschters. An da sinn e beemol d'Problemer esou, dass een zesumme kucke kann, Wéi kënne mer déi Problemer bewältegen? Wéi kënne mer zesummen no vir goen? An zesummen no vir goen, dat heescht d'Lëtzebuerger alleguer, dat heescht awer och all déi Leit, déi bei eis wunnen a schaffen, an dat heescht fir eis ëmmer d'Europäesch Unioun, Europa. Zesumme virgoen, zesumme plangen. Awer do brauch een dee Quell vun Hoffnung. An déi Jugendlech brauchen et ganz besonnesch. Ech komme vun enger Generatioun, wéi vill vun Iech, wou et all Joer e bësse Stéck besser gaangen ass. Fir eis war d'Zukunft roseg. Fir e Jugendlechen, jo, dee weess net, wéi seng Zukunft ass. An duerfir musse mir eng Gesellschaft sinn, déi der Jugend déi Hoffnung vermëttele kann. Si kréien alles, well et geet net duer Hoffnung ze hunn, muss een och e gudde Kapp hunn, muss een eng gutt Erziehung hunn, déi kritt een an eise Schoulen, dass een do Problemlöser ka ginn an dass een net fäert fir déi Problemer, déi et elo scho ginn, déi nach komme wäerten, zesummen unzepaken. An do, Monseigneur, hutt Dir eng ganz grouss Roll. Dir kënnt dat. Dat hutt Der bewisen, gëschter a virgëschter. Dir kënnt dat, zesumme mat der Grande-Duchesse Stéphanie. An Wann nëmmen e klenge Prënz do ass, deen op säi Stull spréngt, dee sech d'Oueren zouhält, dann ass och dat en Zeeche vun Hoffnung fir eis. Jo, mir wëssen, Lëtzebuerg geet weider. Well eis Dynastie weidergeet. An duerfir sinn ech och Iech, Grand-Duc Henri, Altesse Royale, ongeheier dankbar. Äre Récktrëtt ass net nëmmen eng perséinlech Saach, obwuel Dir an d'Grande-Duchesse vill Fräizäit verdéngt hutt. Mee et ass méi wéi dat. Et ass, eis e Stéck Kontinuitéit geschenkt ze hunn. Déi Kontinuitéit, déi Är Famill garantéiert. Déi Kontinuitéit, déi mer gesinn hu mam Prënz Charel. Déi Kontinuitéit hëlleft och eis alleguerten, fir mat Hoffnung an d'Zukunft eranzegoen. Ech mengen, ech kënn net nëmmen a mengem eegenen Numm schwätzen, et ass net u mir, fir an den Numm vun alle Lëtzebuerger ze schwätzen, mee am Numm vun alle Katholiken, an ech mengen, ech kënn och soen, vun all den anere Chrëschten, am Numm och vun den anere Reliounen, déi hei am Land vertruede sinn, Mir stinn zou Iech. Mir si frou, dass Dir do sidd, an mir wäerten alles maachen, fir Iech an Ärer héijer Aufgab ze ënnerstëtzen. Vive de Grand-Duc, vive d'Grande-Duchesse!